Luk, Luk a lian 1. Eite laka a tangtungsa nate thu mi tampi in na gelh khin zo hi. A tunga kipan mita a mute le thu nasemte in eite kianga hong hilh sawm bang tektek uh ahi hi. Tua ahih manin zahtakpi pen Theophilus aw, kei mahmah in zong tuate khempeuh a tunga kipan limtaka ka kantel sinsen khit ciangin a thu kizom diudeu in nang a dinga kong gelh ding pha ka sa hi. Tua pen nang hong kihilhte a taktak ahihna na theih nading ahi hi. Judea gamah Herod kumpi ahih laitakin Abijah uk siampi pawl lakah Zekhariah min nei siampi khat a om hi. Ama zi Elizabeth zong Aaron suan ahi hi. Amau nupa Pasian muhna ah mi thutang hi uh a, Topa thupiakte le zuih ding ngeinate khempeuh kawkbanna om loin a zui uh hi. Ahi hangin Elizabeth tasel ahih manin ta a nei kei uh hi. A nih un zong a kum uh tam lua ta hi. Khatvei Zekhariah uk pawl in na a sep hun, amah in Pasian mai-ah siampina a sep sungin siampi ngeina tawh kizui-in Topa biakinnpi sungah pai-a gimnamtui hal ding ai a san uh leh amah in a ngah hi. Gimnamtui hal hun a tun ciangin Pasian bia-a kikhawmte khempeuh in a pualamah thu a ngen uh hi. Tua laitakin Topa vansawltak khat ama kiangah kilang a, gimnamtui halna biakna tau taklam pangah a ding hi. Zekhariah in amah a muh ciangin kigaih a, lau-in a koncip hi. Ahi hangin vansawltak in a kiangah, Zekhariah aw, lau kei in, na thungetna hong kiza zo hi. Na zi Elizabeth in tapa khat nei ding a, a min John na phuak ding hi. Amah na lungnopna, na lungkimna hi ding a, ama suahna hangin mi tampi a kipak ding hi. A hang in Topa muhna ah amah a lian ding hi. Amah in lenggahzu ahi zongin, a kibilh zu nam tuamtuamte ahi zongin dawn lo ding a, a suah a kipan Kha Siangtho tawh kidim ding hi. Israel mite tampi tak Topa amau Pasian kiang a tunpih kik ding hi. Tua hi-a amah in pate lungtang tate lamah kiheisak ding a, thumang lote thuman pilna lamah kiheisak ding, Topa adingin mite a baihsa a, a koihkhol dingin Elijah kha le vangliatna tawh Topa mai-ah a pai ding hi, a ci hi. Zekhariah in tua vansawltak kiangah, Kei la teek ta ing a, ka zi la kum tam lua ta hi. Hih thu bangci muan ngam ding ka hi hiam? ci-in a dong hi. Tua vansawltak in, Gabriel ka hi hi. Pasian kianga ding ka hi a, hih lungdamna thu nang tunga gen ding le nang hong hopih dingin kei hong kisawl hi. A hun a cin cianga a tung takpi ding ka thugente um lo na hih manin hih thu a tun mateng pau thei loin na daicip ding hi, ci-in a dawng hi. Tua kikal sungin mipite in Zekhariah na ngak uh a, biakinnpi sungah tua tanvei a om lamdang a sa uh hi. A paikhiat ciangin amaute a hopih thei kei hi. Amah pau thei lo a, amaute lim bek tawh a khutin a hopih ciangin biakinnpi sungah amah mangmu ahih lam a theikhia pan uh hi. A nasep hun sung a cin khit ciangin innah a ciah hi. Hih thu teng khit ciangin a zi Elizabeth gai-a kha 5 sung a tang om hi. Amah in, Topa in kei adingin hih hong hihsak ahi hi. Ka mite lakah tuhun laitaka ka maimawlna hong lakkhiatsakin kei hong angvan hi, a ci hi. A kha gukna ciangin Pasian in Galilee gam khuapi khat ahi Nazareth ah David suan Joseph min nei pasal khat tawh kiteng dinga a kidongsa nungak bit khat kiangah vansawltak Gabriel a sawl hi. Nungak bit min Mary ahi hi. Ama kiangah vansawltak pai-in, Nang hong ki-angvan mahmah nu aw, kong hopih hi. Topa in nang hong ompih hi, a ci hi. Ama thugente hangin Mary lungmang mahmah a, bangci bang hopihna hiam ci-in lamdang a sa hi. Ahi hangin vansawltak in ama kiangah, Mary aw, lau kei in. Pasian in nang hong angvan zo hi. Nau na pai ding a, tapa khat na nei ding hi. A min Jesu na phuak ding hi. Amah lian ding a, Sangpenpa Tapa kici ding hi. Topa Pasian in a pa David tokhom pia ding a, amah in Jacob suante uk denin ama gam a bei ngei kei ding hi, a ci hi. Mary in vansawltak kiangah, Kei nungak bit ka hi hi. Hih thu bangci pian theih ding ahi hiam? ci-in a dong hi. Vansawltak in, Nang tungah Kha Siangtho hong tung ding a, Sangpenpa vangin nang hong sung ding hi. Tua ahih ciangin a suak ding mi siangthopa, Pasian Tapa kici ding hi. Na tanaunu Elizabeth nangawn in a teek nungin ta khat nei dekta hi. Amah tasal a kici nangawn a gai kha 6 pha zo hi. A hang in Pasian in hih theih loh a nei kei hi, ci-in a dawng hi. Mary in, Kei Topa nasemnu ka hi hi. Na cih bangin kei tungah piang ta hen, a ci kik hi. Tua khit ciangin vansawltak in amah a nusia hi. Tua hunin Mary kithawi a, Judah gam sung mualtung khuapi khat zuanin pai mengmeng a, Zekhariah inn ah lutin Elizabeth a hopih hi. Mary hopihna Elizabeth in a zak ciangin ama sunga naungek diang a, Elizabeth Kha Siangtho tawh a kidim hi. Amah in, Numeite lakah thupha ngah nu na hi a, nang sung pana suakkhia ding naungek thupha ngah ahi hi. Ahi zongin bang hanga ka Topa nu kei kiangah hong hawh ding zah dongin kei hong angvan ahi hiam? Hong hopihna ka zak phetin ka sunga naungek lungdamin a diang hi. Topa in ama tungah gensate a tung takpi ding hi, ci-a a um numei in thupha ngah ahi hi, ci-in ngaihtakin a awngkhia hi. Tua ciangin Mary in, Ka hinna in Topa phat a, ka Honpa Pasian ah ka kha a kipak hi. A hang in a nasemnu tualniamna hong thudon hi. Tua kipan khang sawnsawnten thupha ngahnu hong ci ding hi. A hang in Thahatpa in kei a ding na lianpipi bawl zo a, ama min siangtho hi. Amah a kihtate tungah a khang a khangin ama lainatna zam suksuk hi. Amah in a khut tawh a thahatna lak hi. A lungsim tawnga kisatheite a thehthang zo hi. Gam ukte amau tokhom panin khiasuk a, ahi hangin a tualniamte lamto khin zo hi. A gilkialte na hoihin taisak a, ahi hangin a haute a hawmciahsak zo hi. Amah in ama nasem Israel huh a, i pu i pate tungah a gensa bangin Abraham le a suan a khakte a hehpih denden ding a phawk gige hi, a ci hi. Elizabeth kiangah Mary kha thum bang a tam khit ciangin inn ah a ciah hi. Elizabeth suah hun tunga tapa khat a nei hi. Topa in ama tungah lainatna lianpi a lahlam a vengte le a tanaute in za-in a lungdampih uh hi. A ni giatna ni-in tua naupang vun at dingin amaute khempeuh va pai uh a, a min a pa Zekhariah tamsak dingin a kisa uh hi. Ahi hangin a nu in, Hi kei, John phuah ding ahi hi, ci-in a genkhia hi. Amaute in ama kiangah, Na tanaute lakah tua min nei om lo hi, a ci uh hi. Tua ciangin a pa in naupang min ding bang phuak nuam hiam cih amaute in khut tawh limlakin a dong uh hi. Amah in suangpek khat ngenin, Ama min John ahi hi, ci-a a gelh ciangin tua muna omte khempeuh in lamdang a sa uh hi. Tua khit phetin a kam kihong a, a leigui kolin paukhia a, Pasian a phat hi. A vengte khempeuh in piandang a sa mahmah uh hi. Judea gam mualtung tenga mite in zong hih thute khempeuh a gengen uh hi. Hih thu a za peuhpeuh in lamdang sa uh a, Tua ahih leh hih naupang bangci mi hong hi tam? ci-in a kidong ciat uh hi. A hang in Topa khut in amah a ompih gige hi. A pa Zekhariah Kha Siangtho tawh kidim a, thu genin, Topa Israel-te Pasian kiphat ta hen. Bang hang hiam cih leh amah hong pai-in ama mite tankhia zo hi. Ama nasem David suan sung panin eite ading hotkhiatna ki khat hong potosak a, tanglai ama kamsang siangthote tungtawna a gensa mah bangin i galte le ei hong mudahte khut sung panin hotkhiatna ahi zongin i pu i pate tunga lainatna lak ding le ama thukhun siangtho phawk gige nading ahi zongin, i pa Abraham tunga a ciamsa tua kiciamna, i galte khut sung panin hong kihonkhia ding, lau lo-a ama nasem thei ding, i nun sungteng ama mai-ah siangthona le thumaanna tawh ama na a sem ding i hi hi. Tua ciangin nang, ka ta aw, Sangpenpa kamsangpa hong kici ding hi. A lampi sial dingin Topa mai-ah na pai ding a, amaute mawhna maisakna tungtawna ama mite hotkhiat theihna piak nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh i Pasian lainatna nem ngingei hangin van pan sun nisuak i tungah hong tang ding a, khuamial sung le sihna lim le khuamial sunga tengte tungah tangin i khete lemna lampi a tawnsak ding hi, a ci hi. Tua ciangin naupang khangto a, a lungsim a pumpi a hat hi. Israel mipite lakah a kilak mateng gamlakah a teng hi.